¿Qué haces en Rusia? ¿Qué cosa no te gusta de Rusia? ¿Se puede vivir en Rusia sin hablar ruso? ¿Hay trabajo para los latinos? ¿Qué pasa con la guerra? ¿Sos feliz en Rusia? ¿Es verdad que siempre hace frío y hay osos por todos lados? 6 meses viviendo en Rusia. Hoy voy a comentarles un poco todo lo que he vivido a lo largo de estos 6 meses en Rusia y a realizar una conclusión de si realmente vale la pena venir a Rusia o no. ¿Quién soy yo? Yo me llamo Julián, tengo 26 años, soy nacido en Mar del Plata, Argentina. Toda mi vida he querido viajar, por eso cuando tenía 21 años decidí dejar mi país, emprender un viaje a España. Viví en España durante 4 años y también hice una temporada en Nueva Zelanda junto a mi hermano. ¿Por qué estás en Rusia, Julián? Simplemente por amor, gente. Por esta bella señorita. Hola gente, mi nombre es Sandra y yo soy mujer de Julián. Sí, gente, nosotros nos conocimos específicamente en Málaga, pero nos tuvimos que venir a casar a Rusia. Muchos problemas hemos tenido. Acá arriba les dejamos el link de nuestra historia para que lo vayan a ver. Sí, y gente, imaginen que yo solo por un mes aprendí español, solo por amor. Julián, ¿pasaron rápido estos 6 meses en Rusia? La verdad que sí, gente, han pasado muy rápido estos 6 meses en Rusia. Incluso hay veces que yo me olvido de las cosas que he vivido acá en Rusia. Me casé en Rusia sin saber el idioma, fui a esquiar, nos metimos en un parque acuático con agua caliente, me metí en un río congelado, gente, hicimos un asado con mis suegros a menos 25 grados, sí, entre otras muchas cosas. ¿Se puede vivir en Rusia sin saber hablar ruso? La verdad es que sí, gente. Podés, se te va a complicar, esa es la realidad, para hacer los papeles, por el tema de la burocracia, para ir a un hospital, pero teniendo paciencia se puede. Ahora, vos tenés que ser consciente, ¿cuál es tu propósito de venir a Rusia? ¿Vos querés ser parte de esta sociedad rusa? ¿Vos querés hacer amistades, encontrar una pareja, practicar un deporte, encontrar un trabajo? ¿O simplemente ir al supermercado y poder comprar un papel higiénico? Entonces sí, yo te recomiendo hacer, aunque sea un curso intensivo del ruso. Gente, me puse la camperita porque me estaba muriendo de frío ya. Estamos en la primavera rusa, pero últimamente hace frío, llueve, días nublados. Esto es Rusia, gente, también. Y volviendo al tema, gente, yo no me siento parte de esta sociedad simplemente porque no hablo el idioma. Tengo un nivel muy, muy básico de ruso. Yo creo que también es porque estoy 24/7 junto a Ana. Trabajamos juntos de forma online, vamos al gimnasio juntos, hacemos la compra juntos, viajamos juntos de acá para allá. Entonces no le veo el sentido. Nosotros no pensamos vivir acá en Rusia, estamos simplemente por unos meses, un tiempo, quién sabe cuánto. Y además tenemos otros propósitos a futuro. ¿Hay trabajo para los latinos? ¿De qué trabajas? Sí, gente, hay trabajo para los latinos. Hay bastante trabajo. El tema es que tienen que venir 100% legal, porque acá en Rusia no se jode, no se jode. Pero volviendo a lo mismo también, sin el idioma se te puede complicar bastante realmente. ¿De qué trabajo? Yo, gente, no trabajo. Nada, mentira. Trabajo en las redes sociales junto a Ana. Ella además trabaja para una empresa, una escuela de español para rusoparlantes. Y nada, nos dedicamos a esto. Y tenemos muchos proyectos en mente que pronto van a tener la información en el canal. ¿Hace tanto frío o exageran? Gente, realmente hace frío en Rusia. Sin ir más lejos, en la ciudad de Ana llega a los menos 40 en pleno invierno. Los inviernos rusos son muy duros. La gente se suele enfermar mucho por el cambio brusco de clima, ya que afuera hace mucho frío, pero después tenés el transporte público, los supermercados o tu mismo departamento que va a hacer mucho calor. Está todo muy calefaccionado. Acá la gente está preparada, la sociedad rusa está preparada para vivir estos inviernos, pero bueno, hay que cuidarse. Yo, gracias a Dios, jamás me enfermé durante el invierno ruso, siempre cuidándome del frío, salvo días específicos como cuando me metí al río congelado o cuando hice el asadito a menos 25 grados. Los días de viento te hacen parir, son horribles, se te cristaliza la cara, se te congelan los pelos de la nariz, no te podés ni sonreír porque no tenés expresiones faciales de lo congelada que te queda la cara, es horrible. También es tener capacidad de adaptación, ser fuerte mentalmente. Ya si venís negado al frío, te veo complicado realmente. También es necesario contar con buena ropa térmica, una camiseta térmica, pantalones térmicos, unos buenos zapatos para la nieve, un buen abrigo, guantes, gorro, de todo un poco. No es necesario que sea de marca, simplemente de buena calidad. Una cosa a recalcar muy importante que yo siempre nombro, Rusia no es solo frío y nieve. Acá también tenés primavera, también tenés verano, tenés las 4 estaciones muy pero muy marcadas. Y pronto se vienen vlogs disfrutando de la primavera rusa y del verano ruso. Ya lo van a poder ver y disfrutar. Julia, ¿pero qué te gusta y qué no te gusta en Rusia? Empecemos por lo que me gusta, gente.
He estado en Moscú, en San Petersburgo, en Kazán. Les puedo decir que son ciudades maravillosas, muy limpias, muy ordenadas. Algo que me vuelve loco, que me explota la cabeza, es la eficiencia que tiene el transporte público acá en Rusia. Los metros son museos, gente. Viajar en tren después por Rusia es una experiencia increíble que yo se lo recomiendo a todo el mundo. Mi país, Argentina, que es el 8º país más grande del mundo, debería copiar un poquito más a Rusia en ese sentido y llenar el país de vías, de trenes que conectan a todo el mundo, que generan turismo, que generan transporte de mercancías. Es alucinante eso, gente. Algo que también me gusta bastante es el respeto que hay en general en la sociedad. Vos vas en el transporte público, no hay gritos, la gente no grita, habla en silencio. Te metes en un restaurante, en un bar, también tranquilos, todos tranquilos, se respeta mucho el silencio y a los terceros. Me gusta mucho que conservan y respetan sus tradiciones, su cultura, sus cosas. A diferencia de muchos de los países de Europa, que a medida que está pasando el tiempo, están dejando de lado su cultura y sus tradiciones por satisfacer intereses ajenos. Algo que disfruto realmente de estar en Rusia es el grado de seguridad que hay. No te roban, no tenés ese estado de alerta constante que se vive en muchos países de Latinoamérica, incluido mi país. Acá los nenes tienen una infancia tranquila, juegan sanamente en la calle. Incluso algo que me explotó la cabeza fue ver a 2 nenas junto a Ana, 2 nenas de menos de 10 años yendo a comprar una pizza. Tenían un teléfono así, no les miento, y su tarjeta de débito para poder pagar. 2 nenas de menos de 10 años, no les miento. Fue algo, un antes y un después en mi cabeza. La comida en Rusia me ha gustado mucho, gente. Me ha sorprendido gratamente porque yo no la conocía realmente. Los tipos de ensalada, tipos de sopa, tipos de empanada, los pelmeni rellenos de carne y repollo fermentado son una locura, algo que tienen que probar sí o sí. Hay cosas que mi paladar no está adaptado y me he tenido que ir adaptando, por ejemplo, al pescado seco, el pescado ahumado. Hay algo que no me gusta realmente, lo he intentado probar muchas veces, pero no me gusta, es la gelatina de carne. Eso sí que no lo paso. ¿Qué no me gusta de Rusia? No me gusta que a veces la gente es muy, pero muy fría, a veces la gente no saluda, a veces la gente no conoce el gracias de nada, por favor, permiso, palabras simples. Otra cosa que no me gusta realmente es que sean tan ajenos a los turistas. Es muy chocante estar hablando con Ana en español y que se te queden mirando fijamente por más de un minuto, al punto de incomodar realmente, y nos ha pasado más de una vez. Ana se los puede decir. Sí, por ejemplo, hoy estamos grabando ahora este video y nos miran sin parar, siempre, en serio, cada persona. Es increíble. No, y aparte no es que es al pasar, es que se te quedan parados, fijos, mirándote. Sí, como Ya, así. No sé, pasa a hacer acoso. Otra cosa que no me gusta realmente es que en los pasillos de los edificios, en los halls de los edificios, se ponen a fumar. Eso sí. Eso no me gusta. Lo puedes hacer afuera del edificio y no estar molestando a la gente. En realidad está prohibido y hay multa. Pero ¿quién va a sacar esa multa? Otra cosa que no me gusta es el grado de alcoholismo que hay en Rusia. Es verdad que muchos de los rusos son alcohólicos. Tienen un problema grande con la bebida blanca, lamentablemente. Y se los ve desde jóvenes. ¿Y qué pasa con la guerra, Julián? Gente, sean conscientes de que Rusia es el país más extenso del mundo. El conflicto está en la frontera y del otro lado. La gente vive el día a día con total normalidad, no tienen miedo. Lo que puede llegar a pasar es que a veces cierran los aeropuertos o se retrasan vuelos, simplemente eso, no más. Rusia ha sufrido innumerables sanciones. Es el país más sancionado del mundo, pero la gente de a pie, la gente trabajadora, va al supermercado y tiene de todo, no hace falta nada. Muchas empresas se han ido, es la verdad, muchas se han quedado y muchas se reinventaron. Es decir, muchos rusos han comprado empresas para que continúe con su normal funcionamiento. Juli, ¿sos feliz en Rusia? Gente, yo soy feliz junto a Ana, en Rusia o en donde sea. Este tiempo en Rusia yo lo veo como un aprendizaje de otra cultura, otras tradiciones, otro clima, otro idioma, otras comidas. He vivido momentos únicos en este país y los voy a seguir viviendo mientras estemos acá. El desarraigo es algo muy complicado. Yo me fui de mi país en el año 2022 y todavía no he vuelto. Extrañas a tu familia, las amistades, tu cultura, tu gastronomía, el día a día. Pero bueno, he estado por muchos países. Hoy toca Rusia, mañana quién sabe.
Además, nosotros somos una pareja internacional, una pareja viajera. Tenemos muchos proyectos en mente, como por ejemplo visitar cada una de las provincias de Argentina y luego emprender un hermoso viaje por toda Latinoamérica. Por último, unos consejos para todo aquel que va a venir por trabajo, por estudios, por amor o simplemente por una experiencia de vida más. Estudien un poco el idioma. Vengan con la cabeza abierta, no sean cerrados porque la van a pasar muy mal si no. Y un consejo muy mío, gente, siempre para adelante. ¿Tenés miedo? No importa, hacelo con miedo, pero hacelo. Nunca te quedes con las ganas de hacer nada en la vida. ¿Por qué? Porque después vienen los arrepentimientos y ahí es donde se pone fea la cosa. Les recomendamos ver el siguiente video, asado ruso a menos 25 grados, para que entiendan un poco más cómo es la vida en un invierno ruso y que vean que poniéndole buena energía todo es posible. Gracias por todo tu apoyo. Con Ana te agradecemos por cada like, que nos comentes abajo qué te gustaría que mostremos de Rusia y que compartas este video con todos tus seres queridos. Y gente, como siempre, ¡пока!